sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo añárar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Amerika, Israel, Iranor mazé ziín lorai ókkol soler, tíaileyó bútore bútore soler de, inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziba Donald Trump asé, itar torfóttun din bodin urusul domki ókkol diyat asé, ar hínor juab Iranor torfóttun der, ar Lebanon odde Israelor dormiyani lorai soler de, inore tíaileyó bútore bútore mukabela ókkol ódde, yiánor yó dahá za. Ehá diba niki Iranor noiya lidar baiccé de ibar torfóttun Iranor armir dinor diba niki hotábattára asé, iba mare hoiyé de héçe ze duún niki Iranor fous ókkol asé, itará nizor zominore hefazot goríbolla lagatar juabdari mare tágo, ar nittitam tágo, úñciyar tágo, ar mukabela mare fori tágo, ziín niki mozbutir sáte beiman ar iman sára ziín asé boráiyola, itarar loiyóre mukabela goijjé de, inore añára fokór gorí, as gorí diyan dec loiyóre mukabela duniyar mare fokór goré de, itarar loi hímmotor sáte goijjé de, yiánore añí cúkuriya gorí. Ar ibar torfóttun ziba niki Ayatollah Mujtaba Khamenei asé de, ibar torfóttun hoódde Iranor armir dinor mare ibar torfóttun komzuri ar domki ar juabdari duniya tíaiyé deikké, ar Iranor drone odda misail ziín Amerika odda Israelor zaga bozaga mare duniya tíaiyé deikké de, batti for fore fán asmanor uottún batti fore fán héndilla for gorí felaiyé, héndilla juabdari diyé. Ar ziín nebi ókkol asé, itarar bahaduri ziyán asé, yiánor yó mozbutir sáte ducmon loi mukabelat ar ducmonore tita banai felaiyé, ziín doriyare kobza goríyore. Ar doriyar mare hókumot gorédde yián óilde Iran, duniyar bizinesore muçor bútore raikké de yián óilde Iran. Ar lagatar ziín 1979 lótiyóre Revolutionary Guard boinné de, ibar añár bafe, añár baddadaye banaiyé de, ibare añí fokór gorí, tará buzí sinti sóiyi rastare dóriyóre, Allar rasta ziyán asé, yiánore mozbut gorí dóri, cóitanor dúkattún, cóitanor domkittún no dhoraiyóre, endilla Iranor hár uggúa bacca baccar bútore dilor mare fokór odda hímmot foida goijjé de, yiánor yó añí cúkuriya gorí. Ar híbar torfóttun hoódde, añár baf ar dada ziín niki moijjé, iínor añí fokór gorí ar decór zimmadarire buzíyore zominore hefazot goríbolla, gulamire inkar gorí, mootore sibi dóijje de, iínolla buliyóre tará beggílin cóhid óiye, gulami zindigi no sai hoódde yián. Ar zedún niki Iranor bacca bacca, zedúne niki nizor fuain indor kurbani diye cóhid óiye, itararó beca beci cúkuriya goijjé. Ar hár mikkáttun Allaye kamiyabi di fare de, bondar honó cókti nái, eén hoiyóre yó armir dinor mare hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá aijja 50 din foijjonto óigiyoi goi de lorai, ibar zoriya duniya tíyar mare beca beci nuksani ókkol ór, ar duniya tíyar mare soledde tarár dormiyanir hálotor babote kessú saáiddo óite gile baiththá baiththá goríyore, ziín Iranor hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar torfóttun hoódde, Donald Trump e diba niki negotiation asé, ibare hámaká wá foribó, ar osódi no dóite gile Iran bicí nuksanit táibo, Hormuz doriya ziyán asé, yiánor yó kúli diya foribó, eén hoiyóre zettór domki der, yiánor mare Iranor hókumotor zimmadar ókkolor torfóttun Hormuz doriya ziyán asé, yiánore arekbar bodor goríyore bon gorí felaiyé. Hailla kúli dil, aijja abar bon goijjé. Ehá kiyólla hoilé Donald Trump e hoódde, Zettómmare Hormuz turning point yián zettómmare kúille, yiánor dóriya Donald Trump hoódde ehón Iranottún ar honó rasta nái, añáráre blackmail goríbolla, taráre mone hoóde endilla goríyoré tebilor mazé mamala hál goríbar rasta asé zettót hoiyé. Doriya yián zettót kúli di faijjé, Donald Trump or beimani goríbolla kucíc goijjé de yiánor zoriya. Fúañti fúañti din Iranor zedún niki jaáñs gaçá ókkol asé, eçé góla niyóla jaáñs ziín asé, iínoré tíya gorái felaiyé de yiánolla bóliyoré híba lagatar raikké de yiánolla bóliyoré sáf gorí bon gorí felaiyé arekbar. Ehá zettómmare bon gorí felaiyé, ziín jaáñs ókkol aiyér zar endilla cíñça hittá ói giyé goi, ehón Hormuz doriya yiánor mazé becá bicí hámla ókkol solér, jaáñs ókkolor uore yó, ar endilla beggín tar goi ekká ukká duñrer bana bom ókkol fúçar warning hísabe. Baade endilla Donald Trump or torfóttun beimani gorónor zoriya yián endilla óiye bóli hoiyóre hoiyé, ehá, arekbar kúli dibolla bóliyoré endilla tará Lebanon odda Israelor dormiyanir mazé 10 dinor ceasefire ónor zoriya yiánoré kúli diyé en hoiyé. Donald Trump or torfóttun zettómmare arekbar hámla goríyum, en goríyum bóli domki zettót urusul der, amottó bon gorí felaiyé de, yiánor yó dahá giya há hín Iranor mazé saá dóite gilé, ehá Donald Trump hoódde, Iranor zibá niki uranium asé, iínoré tará sáf goijjé de hín beggílin añára loi felaiyum. Ar Donald Trump hoódde Irane híyan mainné añáráre dibo bóli hoiyóre en hoi Donald Trump e misá hotá duniya thíyar muúntu hoódde yiánoré Iranor torfóttun sáf gorí inkar gorí felaiyé de hondilla añárar uranium ziín sáf goijjí ar cis bis ókkol asé de iínoré duniyar honó zagat foóñsai nodiyum, ar honíkka loiyó nofaribó, ek fúça edde añárattún honíkka hári nofaribó, en hoiyóre yó hoiyé. Kiyólla Raciyar torfóttun elan goijjíl de uranium 450 kilo ziín niki sáf goijjé, iínoré Raciyar mazé foóñsai dibolla tará hefazot goríbo bóli hoilé yó Irane hoódde añárattún ar zonoré diya noforibó, añárar cis añára hefazot goríyoré rakí fariyum, honó ducmone iíne nuksan foóñsai nofaribó, añárattún héddur taakot asé, en hoiyóre juab diyé. Ehá, ziyán Hormuz doriya asé, yiánottún ekkán jaáñs zailé 2 miliyon dholar loibo hoiyé de, yiánor mazé endilla Iranor torfóttun hoódde zibá thiañ luwa asé, híinoré homaiyóre loibar endilla entezam gorír, ar híanoré hoddúrot óibo de hoódde óite gilé, endilla din Iranor torfóttun rasta gorí diyé, zibá bái daitto hoór híba bái zodi hókumotor zimmadar ókkolor fas loiyóre mocowarar sáte zadde óite gilé faribó, kintu Amerika edde Israel ziín asé, itarár jaáñs ókkol hámicalla bondó, en hoiyóre yó elan goijjé. Ehá larái ibár diplomesi ziín asé, iín óilde hondilla hoilé, Lebanon odda Israelor dormiyanir mazé uggúa razinama Amerikar State Department or mazé boiyóre uggúa mocowara goijjé de, éçe razinama uggúa taráttun toiyari goijjé, zibár mazé 10 din larái tíya goráibo, iínor mazé hotábattára óibo. Baade Donald Trump or torfóttun hoódde Lebanonor mazé ek fúça Israele bom dháli nofaribó, sáf gorí tíya gorái fela foribó, en hoiyóre hoiyé de yiánor mazé Lebanonor president Joseph Aoun hoóde ibár torfóttun hoódde Lebanone uggúa razinama sain goríyoré larái sáf gorí hótom gorí felaibólla bóliyoré toiyari ókkol gorér, ar oinno larái yó honókkada notákibou, endilla hoór. Baade Frans odda Britenor torfóttun multinational ziín niki jaáñs ókkol asé, hokkán dec miliyóre telor jaáñs, códorir jaáñs ókkol ziín zaibou, iínoré guard dibolla bóliyoré toiyari ókkol gorér bóli hoi Britishor Prime Minister Keir Starmer or torfóttun hoiyé, kintu zetúnor mazé larái iínoré cánti ói safeguard di faribó de thaim aiyé de óite gilé en hoiyóre hoiyé. Baade Caina mazé Donald Trump beraitó zaibou buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Kiyólla hoilé Donald Trump hoódde Cainar president Xi Jinping hoódde itar torfóttun Hormuz ziyán asé yiánoré arbar kúli donor mazé support goré de yiánolla buliyóre historic uggúa sófor Cainar mazé za zaibou, uggúa duniyai yadgiri goré fán. Ehá lorai ibár mazé ziín niki Yomonor Hóti ókkol asé, itará Lebanonor ziín niki Hizbullah asé, itaráre furafuri saport goré buli hoiyóre aijja demonstration uggúa Sana ziyán razdán asé, yiánor mazé goijjé. Ar endilla lagedde óito gile furafuri lorai mariyó modot gorí zaibou buli hoiyóre hoiyé. Ehá ziín niki Arob dec ókkol asé, itará doriyaré kúli dileyó, ziín tel ókkol foóñsa asé, production asé, iínoré nuksan óiye dé híba mutabek age edda fisé endilla goríyoré production gorá zaibou, endilla hoiyóre hoiyé. Baade há Amerikar mazé saádde óito gile, Amerikar ziín niki Treasury, ziín niki department asé, itarár torfóttun hoódde lorai ódde lagatar jari asé dé yíanolla buliyóre, Raciyar ziín tel ókkol asé, iínoré Me macór 16 taríkka foijjonto, Me macór 16 tarík foijjonto lagatar duniyaiye kini faribóu, eén hoiyóre stand goijjé. Baade Iranor ziín niki jañs gard ókkol asé, iínoré lagatar block goríyoré Amerikar torfóttun raikké buli hoi CENTCOM-or torfóttun elan goijjé. Ére fúañti fúañti hoódde 21 cán foijjonto jañs taráre endilla order donor zoriya wafes giyói ar jañs gardor mazé accíl dé híin ó niyoli giyói goi, eén hoi Amerikar CENTCOM-or torfóttun hoiyé. Baade Donald Trump-or torfóttun Iranor uore pressure dedde, zibá negotiation asé, ibá bála goríyoré solér, kintu aró dómki diyé dé, osódi ceasefire zibá niki asé, ibáre muúmikká barátti hondilla ówa foribóu, deal uggúa furafur confirm ówa foribóu, aró hoódde ziín uranium asé dé iínoré Amerikare gosái diya foribóu, eén hoiyóre tará hoór. Ar Irane razi óiye endilla hoór, kintu Iranor torfóttun hoódde ek fúça edda añára sák goijjí dé iínoré edún jan kurban goríyoré honóttor mazé nodiyúm, eén hoiyóre elan gorér. Ehá iínor uore aibólla buliyóre Pakistanor torfóttun beca beci kucíc gorér, ar dec bidec loiyóre mulakat goríyoré hotábattára hoór, zibá niki Pakistanor army chief asé, zibá Iranor mazé zaiyóre 3 din foijjonto sófor goijjé, ar tarár loiyóre razinamar babote mocora goijjé, zibá Prime Minister Nawaz Sharif asé, ibá endilla Arob dec tinnánor mazé zaiyóre sófor gorí malumat ókkol ar dui decór dormiyanir mazé ziín razinama óibo, iínor babote hotábattára ókkol hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá Turkir mazé yó endilla razinama ókkol óibolla toiyari ókkol gorér. Ar endilla ziín Israilor mabala ódde gile Israiloré Lebanonor mazé bom ókkol no maribólla buliyóre Donald Trump-or torfóttun rukí diyé, eén hoiyóre yó hoór, aró endilla elan gorédde, enough is enough, ar mara bicí mari félaiyó, ar no maijjó, uggúa manúic uddúa mari no faribá, endilla hoilé yó. Zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, itar torfóttun hoódde añárar zibá lorair campaign asé Hizbullar kelaf, ibá lagatar jari asé, kiyólla hoilé Hizbullah aijjó hótom ói no zagói. Ar añárar ziín niki zimmadari asé, iínoré añára aijjó furafur gorí no fari. Ar añára zetodin foijjonto ziyata táki, iínoré Hizbullah hótom ó fán añára ham gorát tákiyum buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá Lebanonor mazé mabala saádde óito gile razinama 10 dinolla óile yó ekzon pablik ziín niki Israili asé, itarar torfóttun hámla gorí, motorsaikelo zadde éçe hámla gorí mari félaiyé. Baade endilla ziín niki Israili asé, itará ódode bútore bútore zaga loiyé dé híinoré yellow, yáni óloidda line de félaiyé, zendilla niki Gazar, yáni 60% foijjonto zaga Israile zendilla loiyé, endilla security zone hísabe Israilor torfóttun zaga ókkol loiyé dé, iínoré ódode Gazar dol goríyoré Israilor safety zone buli hoiyóre endilla gorí alok óloidda line tani félaiyé, eén hoiyóre Israilor military torfóttun hoódde dahá zar. Kintu híinore hámaká nestó nabud goríbou, ítara security zone hísafe héndilla gorér hoódde mani, Turkir torfóttun hoódde, ítara nizor security lla bóliyore zaga híinore héndilla fos raikké dé héen hoónor mani óilde, asól tarár moksód óilde, tará Israel gura de yíanolla bóliyore zomin aró sur goríbolla, meçi sur goríbar moksód security re muntu diyore tarár torfóttun endilla gorédde buli hoiyore Turkir foreign minister or torfóttun hoór. Ar ítara eddúr ammare notíyaibóu, tará zeddúr loi fare eddúr asté asté ekkán ekkán loiyore aái zaibói goi. Ossóde duniyaiye noruké dóite gile tará goddari zibá niki asé, ibá lagatar tákibou, eén hoiyore yó hoór, kintu Hizbullar torfóttun híinore nakamiyab goijjé Iranor modot loi. Kiyólla, ossóde Hizbullaye zodi Israelore norukíto óito buli, ziín Israelor moksód asé, iínore furafur goríyore kamiyab goittó, endilla Irane Hamasor modot nogoittó buli, Gazare yó furafur Israele saf gorí kobza gorí felaitó. Endilla hoiyore duniyar siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yíanore yó daházar, ziín niki endilla duniyar códori mari, zettót Hormuz doriya de yían asé, yíanore kúli diyé furafur gorí héen hoiyé mottor. Ziín añçá tel ekkuare asáf goijjá tel ziín asé, híin ek barelore 120 dholar biccíl, ehón direct 30 dholar foijjonto lami aigiyé goi. Amottu zettót mare aijja bon goijjé, arekbar héen hoiyé mottor 135 dholar foijjonto uiththé dé yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki filingor tel ókkol asé dé iíno endilla beca beci mongo ói zargói dé yíanore yó tarár hóbor mutabek zana za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.